Hello, Ilocanos! Ready na ba kayong mag-Ilocano this? Tatta nga aldaw ket ag-share-ak manen ti Ilocano words nga maipapan iti panagkitkit wenno carving ken panagabel wenno weaving. Rugianantayon. Umuna, carving, paglininok, ti Ilocanona ket panagkitikit. Wood, kahoy, kayo. Stone, bato, bato. Carving knife, lansetang pang-ukit or panlinok, ti Ilocanona ket pagkitikit nga lanseta. To make carvings on wood, stone, etc., sa Tagalog ay mag-ukit or umukit, ti Ilocano ket agkitikit.